Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami fó ona orientasaun ba Ministra Saúde atu halo fumigasaun ba fatin sira ne'ebé maka risku ba moras dengue. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária fó orientasaun ne'e ligadu ho moras dengue ne'ebé daudaun ne'e númeru sa'e maka'as iha kapitál Dili. Iha ekipa ne'ebé maka orienta ona ba saúde, ba ministru, ministra i ba ekipa sira forma daudaun i orienta daudaun kona para ba kraik. Hanoin, ita orienta para presiza halo fumigasaun, maibé mós husu ba inan-aman sira para tanba susuk ne'e gosta bee moos, mas agora sira mós koko adapta an ba bee fo'er, tanba ne'e mak labele bee lihun, bee lihun ne'ebé maka iha uma sorin-sorin ka, iha sana ka, iha fatin ruma ne'ebé mak fó vantajen ba ida-ne'e, ita presiza haree ida-ne'e. Mas prontu, ne'e asuntu ne'ebé maka orienta ona para saúde tenke fó atensaun másimu ba ida-ne'e. Tanba ita tenke salva, ne'e tanba liuliu moras ne'e ita-nia oan sira. Presiza salva sira, tanba sira mak futuru nasaun ne'e. Buka dalan hotu-hotu para fumigasaun iha fatin-fatin ne'e presiza, i liuliu kolokadu liu prioridade ne'e ba fatin ne'ebé maka afetadu ba ita-nia oan sira kona moras ona, fatin ne'ebé ka afetadu ne'e ita presiza koloka fumigasaun hanesan baibain la'o ne'ebá. Maibé em geral orienta para halo fumigasaun massal para ita bele. I sira informa katak iha ai-moruk balu iha hela, ai-moruk balu iha tempu loron ida rua sei mai tan. Ne'ebé hein katak ai-moruk tenke iha para ita hasoru ida-ne'e. Husi fulan Janeiru to'o loron 2 fulan Fevereiru tinan ne'e, pasiente moras dengue sa'e ona ba 900 resin, no pasiente na'in-lima mak lakon ona vida. Lamberto da Silva, GMN.